Eya itene lo Ongora district ngare kite RDC ekom John Stephen keda LC5 odongo Mike Lasio kesi ekopa kisi Agogomit primary school na otem mukura aduke tight na itetet na edukitai anu imwalimu na pero etogolo ngesi erai lo epedori ainaki ni imwalimu nulu edolete iwongon ne peron ido oyangarite ne petai imilionin akwatat akaisangona lukanyauni a commissioning ngo aduke tight na tete se polo pe ngacha erai a 4-in-1 teachers staff house lo de yang arit 148 million so ikota ngashalam kina contractor lo esoma somne jok akota ngo I challenging administration edi teacher ebe want to see improvement in performance ikota anyun bonebe ijula kini esomaye loy kamanara kede idue ane nara kwa nejote mwalimu togo revising ai opatana asomo iborne bakai night preps a 4-in-1 class teachers house neda munorbe yele mationu suno noi ye kada lo mwalimu na iko nai apero nari mwalimu ne lui puepo nenete o town o center akeze polo de lolo ititinye ki mwalimu ne wangone betalo marikai ko yakoto ngai ai lip Esisianakinak kede semero kede community dara etogolo joko anyeni boba gyo bubu isuma ali ni to togolo kwa nelo sai ngara kiniongo ai nyaku ni kamal mikera apu ai tonyo na swam de yaunda itu kai sisiana joka na due someralo to ngai selam kina pugani no kiding anu ai pala gangata ne tiane na kapun milion ne tiane milona kwatata kaisang ono kanyao ni kedidio bore ai ngara kini kokweno kopo chalo Hard Rock Group Limited kesi abolor tosa swam na aduku ne togolo. I've done my best that I could do to the level that I've handed over today. My prayer is that whoever the community and the school management should take over the building and keep it well the way we have handed over today. David Livingston Eseru, Kano TV East, Kongora District.